Kola. Di nla kobol i buk ini ni kal le, i ngéda liniñik li mut, bilem bi mut, mahoñol ma mut, ligwelek li mam li mut i ke bisu, bi mboñ le ba nti i mut nunu lipém le pééna a ta bé. Jon u nok le keken i mpak bé nwet. Hala wee isoñ a yé a wo, u yégla. Manyuñ a wo, u yégla. Biyégla bi mpak bé nwet. Inyule i gwom bini u yégla, u nsôñna bé gwo ni mut numpe. Gwom gwoñ bi. Jon u kôli i yégla gwom bi nsoñ ni gwom bi manyuñ. Mu njel i nyen u nok le, Ntôô man mayiha ma nsañ. Hala wee i man a mboñ mintôô mi mam, nyen a nyiha nsañ. Nyen a kôli i ba ño nsañ. Mut a nla ki ba le i mam a mboñ bi nkola nye. Jon u nok le bitam bini bi nkola nye i ke bisu. Ingéda u nok le maange a kôli ni ndôm, hala wee i mam mabe a mboñ ma nti mbagi le ba kogse nye. Ingéda u nok le i mut nunu a kôli ni tel i mbombog, hala wee libak jéé, bilem gwéé ni liniñik jéé gwon bi mboñ le loñ i tep nye le a yila mbombog. Nwet bum a kôli ni ngaba keñi. Jon u nok le nwet likañ ni nkek wéé keñi. U nogok ki le kikii a ta bé bikidik pa, hala wee mbôgna a nlama bé bana bikidik bi mam. Jon mut a sal longe, a noñ i kokok le a kôli a kôli ni lipém ba nti nye, le a kôli ni tel